Yani tigangirili bageli abene ndente ngora yane ago chese family ya omumroyo moke oyo sirete okoro kirima bose elietali libe utane bakumoko mochoro gendabia kwaralire among na ngina na ise na abamu abo tuko batebipone ne family engima na abantu bekenyoleke etoko batebipone mumroli no mumromoke negendo kyogo kumyenga talibesa abwate talikenda abwate yana ne pipiyoka abwate na ndeti yarenge yae Nyasaye tigabira abamurabali no bakogenda echera ekia negendo kyogo kumisana maitonye ndibaye kumuboli kende kanga negendo tofauti abantu baminto nindeneke marenga ki ebintebi nebinge kinechinga kichomwelyo eto sabanga tusaberani aba mrabaito byakwandi chipipi naba koli biashara na tebetwe keraitetwe ngatebu kwanza abantu bali babwatu kinkaboli account commander nkamuboli ntebi go sabantu bali baite tomu mroli kenyanya babwatu ki account commander kama koimuke ga kesi ni ndenga ya governor abantu bali no balechera etoko tebanga lazima tumanye esababa yango baitera mba muitaga kwa na barablas mege sokiabo kebe kyogukwa abantu amento naenda basaye mulema especially the young people crime trigokonya ndetemba sabe no chobe nga no ga netkendika kino eno buguma bwa kongire pi orochiras manoito montonde liyo monto mo chairman we wode mo chairman we stage injibno mugaba no ino na bonko ligento keke onyare cross yo buguma bwawo wetra chisako na tebirenga chisako ye monaro sibosongo gali moroje abwate chiseki chinyinge tukasangira milioni 7 ninde tayari toro sitisake chintoro sitisako chipikipiki chisako chabangna ndigichibesa kurwa saba sani bane nese serikali tokonya abantu bamenye esmeyaga no bamenye obugima bulenge njake obugima bwakongire acha te muitana acha te yoko gendo chikolya bamurabugirango mate baje kwituma murota bwati utabwati kende sababu teyo aba muraba nonyoranga umuntu osoire mukago nyomba genda nyomo mukungu mwa